Assalawma áleykum, dostlar. Búgin sizler menen birge men, Davranbek Gamer. Dostlar, búgin sizler menen birge kóp sozılıp ketti. Tak, bomj ómiriniń úshinshi bólimin túsiretin bolamız. Tak, men mirǵa kirip aldım, kórip turǵanıńızday. Al, давайте onda baslayıq. Tak, onda. Tak, aldınǵı bólimlerde usı úylerdi soqtım. Tak, mına jerdegi jollar soqtım. Yo-moyo, mınaw ózgerip ketti ma? Yo-moyo. Bunda. Tak, mına выживание zatların keyin nastroykalap alaman ózim. Tak, aldınǵı bólimlerde mına jerlerge kladovka soqtım, onı menimshe kórsetpedim. Yo-moyo, men sandıqlarǵa zat salıp qoyaman ǵoy. Tak, jaqsı. Aldınǵı bólimlerde mına jerlerge jol soǵıp edik. Bılay. Bizlerde hesh qanday set neler joq. Ne qılamız endi? Yo-moyo. Mınaw nesi, úydiń ishinde terek ósip tur ma? Terek, shóp. Tak. Ne isteymiz onda? Tak, bizde tún bolıp atır. Давайте mına jerden sekirip kóreyik pa? Tak, yo-moyo, ne aytıp kettim ózime? Tak. Ey, jitel. Bul meniń ornım. Tak, uyıqlap qaldıq. Ne, tań da attı. Sonda meniń sandıqlarımda hesh nárse joq pa? Ne qılamız endi? Давайте onda terek добывать etemiz. Ey, qasqır payda boldı. Qasqır, qasqır. Tak, qasqır maǵan qarap tur. Kóz qızıl bolıp ketti. Demek, meni óltirejaq. Yo-moyo. Qıpın jaman ketiredi ǵoy mınaw. Ha, ólip qaldı. E, mınaw nesi, dostlar? Qapısı mıyaqta. Mıyaqta da shıǵar jeri bar. Tak, давайте onda terek добывать qılayıq. Tak, bizde endi jeti ne bar? Tak, verstak jasadıq. Tak, ne jasaymız? Tak, bir topor i kirka jasaymız. Kettik endi. Tas tawıwımız kerek. Tak, короче, dostlar, men mında bılay shawıp boldım. Shawıp emes. Bılay булыжник jıynap boldım. Tak, ne isteymiz endi? Tak, давайте usı bir jaqın átirapqa End Citydi summonlayıq. End City bolmaydı eken. Tak. Ё-моё. Bir ǵana HPm qaldı. Tak, úyge qashpaw kerek, úyge qashpaw kerek. Sebebi úyge qashsaq. Ё-моё, bir HP. Qalay tiri qalıwıma boladı, dostlar? Bir HP men. Давайте bir HP men ómir súremiz onda. Yaq, bir HP bolmaydı, dostlar, menimshe. Dostlar, tak, keyingi bólimlerde men eski versiya video shıǵarıp atırman, bilseńiz. Sol videolardan shıǵaraman. Ender Dragon joq bolıp ketti. Tak, mına qoydı óltireyik. Eski versiyada gósh bermeydi eken qoyda. Tak, a bul versiyada shoshqadan negedur gósh bermey atır. Oy, jaqsı eken ǵoy. Главный ólip qalmasaq boldı. Tak, óltirdik. Tak, mende normalno qatıp atır telefon. Короче, sonıń menen búgingi videonı tamamlaymız. Video jaqsa layk basıń, kommentariya jazıń, podpischik basıwdı umıtpań. Bizler endi búgin nastroenie onsha bolmay tur, keyingi videolarda shoqlaw bolıp túsiriwge háreket etemen endi. Tak, tort jep alayıq. Gúzetpe meni. Ket, joq bol. Tak, onda tamamlayın. Podpischik basıwdı umıtpań. Давайте 35 ke aparıp taslayıq podpischikti. Menimshe 35 ke shamalasıp qalǵan shıǵar, 32 bolǵan shıǵar. Men kórgenimde 32 edi, короче. 35 ke aparıp taslań, ne bolsa da, короче. Давайте.